¿Sabías? ¿Sabías que un buen deporte te puede evitar el bruxismo y trastornos temporomandibulares? Buenas tardes, soy la doctora Narváez Mariela del Centro Médico de Lordi Cenic de Neuquén Capital, Argentina. Vamos a ir saludando. Hola Patricia, hola Steffi. Estamos teniendo pequeños problemas con el Facebook. Estoy transmitiendo en vivo desde Instagram, Odontología Narváez. En el Facebook no sé por qué estoy en conexión, pero no me deja compartir. Bueno, cualquier cosa después voy subiendo las historias desde acá. Hola Steffi. Hoy vamos a seguir hablando de lo que es el Kangu como uno de los deportes para evitar el bruxismo y trastornos temporomandibulares. Recuerden que el Kangu es un deporte que nos ayuda en lo que es la postura, ¿sí? En todo lo que es la relajación. Una buena postura produce una relajación de los músculos, alivio en la tensión no solamente de cabeza, cervical, sino que todo lo que es cuello, hombro, adormecimiento de mano, adormecimiento de pie. El Kangu es el uso de unas botas, ¿sí?, que trabajan absorbiendo los rebotes, ¿sí? Pero tenemos que estar en una postura derecha para poder hacer bien el ejercicio, porque si nos vamos muy hacia adelante, es la parte de lo que es, nos podemos caer hacia adelante, si nos vamos muy hacia atrás, nos podemos caer hacia atrás. El Kangu te obliga a tener una postura, son 40 minutos muy cardio, ¿sí? El sábado pasado estuvimos en vivo con Positivo Kangu Club, que hizo el segundo aniversario de Luis Fernández, acá en Neuquén Capital. Estuvieron de diferentes partes de Neuquén, estuvieron las chicas de Cutralcó, las Valquirias, estuvieron los chicos de la Secretaría de Deporte de Neuquén, pesándonos, haciendo la masa muscular para ver la parte del peso. La semana que viene estamos con las chicas de vuelta de Efecto Positivo, de lo que es Pilates, otro de los deportes ideales para lo que es evitar el bruxismo y los trastornos temporomandibulares. Había ganado la parte de Mazón y Soledad, y bueno, acá de los chicos de Positivo Kangu te mandan esto, Sole, te lo voy a hacer llegar, ¿sí? Hola, Mer Castro, ¿cómo va? Que vamos a chusmear qué es lo que hay. Una botellita, ¿sí? Es la que se ganó algo dulce. Vamos a ir saludando. Estamos hoy en Instagram nada más porque Facebook no se conectó. Una toallita y tenemos un llavero, creo, que se ganó Sole, que fue al evento. Sí, después vamos a estar sorteando en el año otra cosa más. Esta va Sole Mazzoni, sí, de Neuquén. Y bueno, les voy a mostrar un video, ¿sí?, de lo que fue un resumen de lo que fue el segundo aniversario de Kangu. Vamos a estar dando vuelta a la...
Esto fue, hola Candela Jauregui, hola Mariela Altamirano. Esto fue un resumen de lo que fue el segundo encuentro de Cangú, más de 200 chicas saltando y bailando al ritmo de las plataformas que absorben el rebote, ¿sí? Y mejoran muchísimo la postura. Bueno, Sole, te voy a estar haciendo llegar el regalito que te mandan los chicos también, que no te pudieron dar el otro día. Los esperamos la semana que viene en otro video de deporte, esta vez con las chicas de Efecto Positivo de la calle Sargento Cabral, donde muestran pilates y otras, y dentro del deporte de pilates nos mandan otros ejercicios, pero que veamos la relajación postural con respecto al bruxismo. Sonríe más, aprietas menos, nos vemos la semana que viene, las espero. Chao.